بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip no Allah, imanto na jay sugoy babarakatan pingaranan sa gowiya Jumat. Miya dalam si sadyang kay ulan-ulan a Ramadan. Di ipagam paganay a Jumat si isang kay babarakatan mambu ulan-ulan. Sa manaya mga urip no Allah na miya kaplapis so dua babarakatan. Babarakatan na ulan-ulan, agu babarakatan agawi. Mana so Ramadan, nagugyang kaya goy mantualong na Jumat. Miya guntong so mga urip no Allah, makapagamaliman to agawi. Sabab ko kaya pa ka babid adyang kay adua agawi iya pala babarakatan agulan-ulan. Sa manaya na sumpatan tanwa diyan ko to kiyabgay tano sa muhadara si ko miyaipos agyuti kinuan tano sa pakaisir asimbag o mga bangsa tano nayamala na so mga followers tano o di na mga membro tano anta ka so mga murita kong sumimbag ka no si sadyang ko to mga pakaisya kinuwasang ko to muhadaratan o kumiyaipos alhamdulillah mimbuat so resulta na aya miya ka taban miya ka kuwasi ko number 1 sadyang ko to babaytan no nagupagarin niyo si ko Allah ada salakaw arwar ki Zakia Saripada siaran makagana sa Pangasinan. Alhamdulillah iman to na ibigay tanup man ipulad tanup man so ikadua full scholar si ko pakataban udi na ka number 1 ko kasubag sa pakaisya puun si sadyang kay manto lecture tano anta ka muhadara tano sa adap no to nadana kon absalam sulangon membro tano 80 ago 3,000 kadakol tano sa manaya malagid sa kulilinga Pilipinas nagusan sa abroad salam na kaskanulangon agu pemangninak ko Allah aso kabarakat adyang kay ulan-ulan na Ramadan agyang kay agawi mantualong na Jumat na pakadak lang kanurun Allah subhanahu wa ta'ala. Ay iman to bandingan tanon na sumipantag ko kambilang atawi ko Allah subhanahu wa ta'ala. So kambilang atawi ko Allah naginan din so aturan akipapantagtan ko Allah. Paganay ron, kambilang atawi o manusia si ko Allah subhanahu wa ta'ala na so kasimbaan niya nun sa tubuhalos isa-isa so Allah subhanahu wa ta'ala di ganit pa na ko to. So kasimba o uripan ko Allah sa mukit sa tubuhalos manan na ikhlas sa dinyan ipon ako to sa isabo dinan pagampaganay kabubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala sir katano ang mga urip niyan adyang ko ta kapakaisa-isa tanuron nagusukap simba tanuron sa tubuhalos sa da abon kapanakuto. Diyan namialuyanan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Dhariyat ayat ay 56
وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ. Manan yan na sabab akiad na ko mga jin agus sa mga manusia inunta na anak ko iran kasimba. Inunta na anak ko iran kasimba. Manan yan na deden antap akiad na rutanu Allah mga manusia agus sa mga jin ruar sa antanu kasimba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Karena ubay na inyad niya rakatano na antanos kanyan kabalasi, antanos kanyan na may pangalinggagaw, antanos kanyan na mapamagana, antanos kanyan na ayamanan yan na pagkubgi sa kamapian. Di kaded na kailangan yan rakatano arwar sa antanos kanyan pagkasimba. Dinan dalil sa yang kanan kapsimba tanu ko Allah kaya niyan rakatano busaba pakiad na at yang kanan ayat sisi sa surat Ad-Dariyat ayat ay 56. Ikadua akan bilang atawi ko Allah subhanahu wa ta'ala na so kambayuran tang tanoron. So ripen na pembayuran tang si ko Allah. Daya mana kambayuran tang na ipula dia no naginawa niyan sa tarotop. Sa ayamanan niyan na did na sagudr ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan niyalo yanan Allah si sa suratu Luqman ayat 22. وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. Sa din sa tao isilim butawan yan, ginawan yan si ko Allah as kanyan napipiyapia na sabnar miyakakapat si ko kapata amabugar. Ay manan yan na upuun ka mabaloy aurepan langulangon taman ka na siing ka din pupasudin ko Tuhan ka. Naroon ka din na sasampurna. So, kawiyawiyag ka. So, katuro ka. So, galabok ka. So, kapamimikiran ka. So, languan o kawiyawiyag ka. Na siing ka din pakimbubay ko Tuhan ka. Na sa manuto, na niya ka tindig ka sa tindig. At did na lawan niya na mabugar ko lang na mabugar. Ginan, siya na sa suratul Luqman ayat ay 22. Ikatlo na akan bilang atawi ko Allah uurip niyan na so kasirakan tanoron. Ay manan yan napsirakan tanu ko Allah subhanahu wa ta'ala. Da apsirakanan arwar kanyan. Napsirakan tanu ko Allah. Sa yakapsirakan tanoron na si Korean o panggal bukatan ko sa kantanron. Ibarat na mimbasok tano na minggalabok ka, linimpiwan ka sulupa, na mangaras ka, mindudu ka, na linimpiwan ka pipiyang utalupa ka, kulangan wikidiyon, na mula ka, na si Koreano to nasuka pragunaon na isirakan tano to ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan. Manan yan na miyasakit ka mambu na ipsirakan ka ko Allah ta'ala suka pakabugar ka. Ugayid na dang kadaan pangiluba o langon na piklas yan na bulong na may kumanggulaw lang ka to na buka sirakan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Upang makukapaganad sa ilmo na daangkad na miya naguntaman maganad mamatiya daangkad na miya naguntaman na mag-study na si Koreano to na tikap sira ka na ko Allah ka miya usara kan sulang no panaguntaman ako uba ka sira kan daangkadaan manggulaw la sa mga sarata ka sira ka kamiyata please ka mimbalwi ka sa kami ulog sang tatawakol
manan yan na misirakan skanyan ugay nadadiyang gulaw la so orkianon na da makasulsang ko to akasirakan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Si ibo din miya tabusan ko tira ni mantua misuicide skanyan kapigilay niyan din apkaklido pa maragat na milasang ko ta may tuwabalo kapsirakan ko Allah na miya lakab naskan yan na ay nibturun na miya guguto o di na misuicide. Yinan miya aloy Allah si sa suratul Ma'idah at yung ko to kinisugo niyan rakatano ko kasirakan ayat ikadupula gutlo wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Mananyan na si kanude na layag sa sarakan si ko Allah na amay kamatanas kano na titu kano mapaparatiyaya wa ala Allahi fatawakkalu si kanude na sirakan si ko Allah amay katitu kanude na mapaparatiyaya. Ikadua na miyalo niyan sa surat Al-Imran ayat ika magatos sa 50 ko siyaw فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله لا يحب المتوكلين igirati ko Allah Ta'ala miya tangkad din sa ginawang ka ayamanan yan na supong gulawlaan ka na mapia pagkabubayan ng Allah supong gulawlaan ka na lumpio na sirakan ka ko Allah naruko din pa na rin kabubayan ng Allah Ta'ala so mga tao amananariksi ko Allah yan padapan ay kalima ay kapat na diyang ko to kapumang ni tanoron ay manan yan napdanan sa kang bilang atay ko Allah ang ko to kapakadaklatan ko pang ni tanoron wasakro kabintang tanong na pumangnitan ko Allah si ko gagawin ya gusto daw dapat pagaraparapa narwar ko Allah subhanahu wa ta'ala pituro yananan wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wat ad-da'i idha da'an manan yan na ubayran raka pagisian ya Muhammad o pipantagrakan bayran raka pagisian bayran raka panganala so mipantagrakan na matanasakan na marani ako paturima anakon so pangniyo ko pumangni igiran niya mangni kaya manini na so Allah na inipramisyan sa din sa pupumangni ron na did na latira na gusto Allah subhanahu wa ta'ala ginan subadin so pangni na diyang kutuad na pangni at yunay ni Andraka ana pangni Diyos po niyan si kumangap da mga oras at panapang niya si Andraka sinang pakambuot ako mga muring katao adang manapang ni tiyari mau Allah ugay nadan yan Andraka bukan sa dunia kasi ni Andraka inibugay si salong na mauri. Ikalima, akan bilang atawi si ko Allah na sukikal kan kau. Ikalakas wallahu ta'ala ko siksaya. Ikalakas wallahu ta'ala ubakan yan tiubasang kaya dunia. Bakan yan emanan yan nasugat amargun sa kaya dunia. Na sampurna yan na sisalungan na mori. Ginan, ikalaktan ito. Upama ko sa katano na malaktan sang ko to rarang ito Allah tiyo paranugyan o di na siksa iyan o di na marag na isugat yan na maayamanan yan na margun adi kapakangulaw tao sa mga kasalaan mga dusya, mga karibatan miyaluyanan ng Allah si sa Quran ayatay ka sa pulaguy sa suratul Ra'd wa idha arada Allah biqawmin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min zawal ayamanan yan na igiras Allah na kaya babayaan yan asugatan yan ayamanan yan na margun
sugatan yan at tiyuba, sugatan yan mga eksamen, diyang kutataw, fala maraddalahu na daban yan ayamanan yan nakakapalawin, daban yan kapanarigan, bugyan yan na salakaw si ko Allah, pagkatabangon. Yamanan yan na irasugat wallahu ta'ala kaya ubayan niya na sugat niya ng kuto ataw na did na bang kaantapi, did na bang kapang niya sa tabang arwar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tarang sakit naman to. O kabay wallahu ta'ala masugat ka ang kayamanan yan na kubit na da kapalawiyan ka da kapangnian ka sa tabang kapupyal palaw yung kalangon na tunganayin ka palaw yung kalangon na layok ka kasabab sang kuto kakiragsiran sang utamiat tagur ka sakit na peso mga doktor na palaw yung kairampan na yabuat taman pakapamulong ka na diyang kuto bubungkusan niya na lawas yan na doktor alang nakasangkapan na uusar niyan ada taro mga astronaut sabab sa diyong kuto kapakabinasa ang kuta madadalam raka sakit. So ayamanan yan na dataro to o sakratul maut o sugatakan yan sakaratal maut na did na bang kakapunarigi, did na bang kakapangni sa tabang subusu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kala kuto o oripan iginap mo na dusa ka napipikiran ka o bakon yan mga day sugata amarang, sugata rarangit, sugata at tiyuba na did na kapalawiyan ako. Diyan. Ikanam kan bilang atay ko Allah na so kabubay ko Allah. Ay manan yan na kabubayan ka so Allah sa isubrang kakulangon o kabubayan ka. So langon of kaubayan ka tamok na aya sobra niya na so Allah. So langon of kaubayan ka kadato na aya sobra niya na so Allah. So langon of kaubayan ka layok ka na aya sobra niya na so Allah. Kaginan kakaubayan ka Allah amay lay niyan ka. Adad na datar yan at kaubayan ka kung langon ng mga manusia. Langon of kaubayan ka kadniya. Kao to. Ya sobraan yan so balaloks ka. Ya sobraan yan so karumang ka. Kaya sobraan yan so ata ka. Kaya sobraan yan so langulanguan ng mga tao at kabubayan ka. Kaya sobraan yan so bulo na gusto munti, gusto launta, langon santama. Naginan, aso Allah, na punir ka ito may lay, nagyan ko to aso Allah ta'ala na prela ang kanyan, na turuong kanyan, na pakaslang kanyan sa maliwanag. Gina. Miyado yan ano Allah subhanahu wa ta'ala adyang kanan napitiro yan Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Turuan kaya Muhammad may kamatanas kanunab kabubayan niyo sa Allah na unuti ako niyo kakabubayan kanu Allah na buo lalas niyan kanu sa mga dusa niyo. So manan yan na o pagkabubayin ka sa Allah na unutin ka sa Rasul asusugun yan na kaunutan ka sa Rasul asusugun yan na taruto pada na kaya bubayan ka sa Allah minisampay kasi kupang katanap kabubayan ka sa Allah nagud langon mambu adusang ka na inirilar ka Allah subhanahu wa ta'ala asar ka dinan ukitan ka ginan Padapan sa diyang ko to kambilang atay ko Allah na diyang ko to kang galbuka king gulalanan si ko madadalam ko Quran gusto mga kukuman wallah yamanan yan aso Sharia Islamiyya ipag-implement ka ipunggulalan ka adyang ko to madadalam si ko Quran gusto sabdan na bayan-bayanan yan aso Sharia Islamiyya yamanan yan na pagkaharam na kaso hiram wallah gusto Rasul nagupakahalal na kaso hilal wallah gusto Rasul ginan. So miyalo yanan wallah si sa suratul Ahzab ayat 36 wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu
amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Mana niyan na di patot kung mu'mina mama gusto mu'mina bubay iigira kumyukum su Allah gusto suguyen sa kukuman na bakatagwi sa kambaya-baya. So ay mana niyan na mu'mina mama gusto mu'mina bubay upang gulawlaan niran. Sa din sang gulawlasan asupak niyan su Allah gusto rason na miya dadagden sa kadadag amapayak. Diyanan. So ay mana ini nayapit manan isa ko mapuro ipangkata na mu'min ada to na mu'min abay na so sa din sa kabaya wallah na ayran kabaya nagu sa din sa di kabubayan wallah na diran mambu kabubayan yinan mapuro ipangkatan ko mga mu'minin ikaw kan bilang atay ko wallah na so kapunalamatiron masya Allah so kapunalamating ako Allah kung mahalimuyan rakada pitatamanan yan sabab sa saka manusia na timo-timon sulangon umalar kay gagaw. Timo-timon sulangon umalar kay gagaw. Ipung kumbalaloks ka na gusto mga ataka si karumang kasulangon ng mga tao ang malar ka kuno to'y gagaw. Timo-timo nuto na da makatimbang si kung may tubo gagaw ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kanya nilid na unaan niya na malar kay gagaw. Sabab sa iladong kanya na puong ka sa iga malabugo. Natiago kaniyan sang kaya dunia na inikalimu kaniyan napiakan ditar kaniyan napiaka inom kaniyan napiaka kang kaniyan napiaka lakad kaniyan napiaka ilay kaniyan napiaka nug kaniyan Allahu Akbar dikumpas yun ang ipitiro Allah subhanahu wa ta'ala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha uban yun pagwito nga sa mga limor kanu wallah dini yun may itong sukadaklian inna Allah la ghafurur rahim mata-mata na su Allah napiti manan barama pun na bumalay gagaw siya na sa suratul Nahl ayat ka 10 agwalo insyaallah maurip no Allah na apiat na makampat nagyang kaiman to ko senta no nakagidi na kuwanta no isa pa kay siya na kubeanak na makampat ka dun madaya di niron di kan diruguda ko magbuto na pa kay siya na kalbudang kanong ko kasimbagan niyon na insyaallah na amay ko makasimbag ka no amay ko kita ka pasimbag yun si ko inibgamer kan waguna na ako kasimbag na magumbuot sa resulta po si sadyang kay gawi amay ko insyaallah na amay ko makalapista no insyaallah na magumbuot sa resulta o pakataba ni man to ka number 1 ni man to peradan tanusang ko to ay kadua full scholar o ipon sa first year college na taman sa fourth year college ko bidibida mga degree kababayan nyo ayaman na suldan nyo uri na pakisuldan nyo ko bugan nyo ron si isang ko to scholar o din nyo to pagusara madakla pa kayo siya, tigiro na upang makos kami na di kami kabaya mag-eskwela. Di may kailangan. Miya kapasad kanya andam. Anta akas kami na, manan niya na dumudog kami na di kami pag-eskwela. Di may kailangan so ka-class. Na ano man ay kidi may isang na scholar, kapag ibigay may kuwatani, sumbog na uway. Kapag ibigay may ko mga pakiwatanan sumbog na uway. Kapag ay ibigay ko sa din sa bugan neuron sa kanana scholar ay importante na kapakayan ko oryan o ka-interviewon kate sa mga karatas, kate sa mga importante sa kapakayar ka sa college na mananyam na makapasons kanyan. Sa mananan, maurip no Allah na silam na miskanubo si Sayngaran adyang gay Mustaqbal online channel napsilam na miskanulaon Ramadan Mubarak rakanusan langon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.